Imagina por un momento que estás en una fiesta elegante, música suave, conversaciones brillantes, chispas de risa en el aire. Dos escritores conversan cerca de una ventana. Uno le dice al otro que el dueño de la casa es absurdamente rico, que sus montañas de dinero harían palidecer a cualquiera. El otro, con una calma que corta el ruido, responde que sí, que aquel hombre tiene muchísimo, pero que él tiene algo que no se puede comprar. Tiene suficiente. Y de pronto, la sala entera se queda en silencio dentro de tu cabeza. Suficiente. Qué palabra tan pequeña y tan grande a la vez. Suena a quietud, a un corazón que deja de perseguir sombras para mirar de frente la luz que ya lo habita. Suena a libertad. Y aquí es donde empieza nuestro viaje de hoy. Porque si hay una trampa que nos desvela por las noches, es esa sensación de que falta algo, de que no alcanzamos, de que lo próximo será la llave mágica. Más seguidores, más dinero, más títulos, más todo. Como si la felicidad fuera un videojuego y cada premio desbloqueara la siguiente fase donde ahora sí, por fin, seremos completos. ¿Te suena? A mí también. Pero hoy vamos a desarmar esa ilusión y a construir otra cosa, algo más sabio, más humano, más nuestro. Cuando escuchas la frase "tengo suficiente", sientes primero un choque. Parece una rendición. Parece que alguien dejó de luchar. Y sin embargo, es exactamente lo contrario. Decir "tengo suficiente" no es renunciar a crecer, es renunciar a la esclavitud de crecer por miedo. No es abandonar tus metas, es abandonar la ansiedad por validarlas con aplausos ajenos. Es mirar tus manos y decirles gracias por lo que ya sostienen, para desde ahí, desde la gratitud, elegir lo que sigue. Hablemos de una confusión común. Pensamos que el día en que crucemos una meta todo se alineará, que la felicidad está parada en la siguiente esquina, esperándonos con un ramo de flores. Pero una y otra vez la vida nos muestra que el logro externo no arregla la grieta interna. Puedes ganar premios, puedes batir récords, puedes llenar vitrinas y aún así sentir un vacío extraño, como una habitación hermosa que huele a casa ajena. El logro es un eco. El sentido es la voz. Y no estoy diciendo que la ambición sea mala. La ambición es una fuerza, como el fuego. Calienta, ilumina, cocina los sueños. También quema si se descontrola. La pregunta no es cuánta ambición tienes, sino desde dónde la enciendes. Cuando nace del miedo, corre sin mirar. Pisa flores, no descansa, no ríe, no comparte. Cuando nace del sentido, camina contigo, se sienta a la mesa, celebra cada paso y te recuerda que tus pies no valen por la distancia, sino por el modo en que la recorren. Hay historias que nos regalan espejos. Una de ellas nos muestra cómo la gran inteligencia puede tropezar si no mira hacia adentro. Es posible construir una torre de logros y descubrir en la cima que el aire es frío, que la vista es inmensa pero no abraza. Entonces llega esa pregunta que no avisa. Esto era todo. Y si esto no me llena, ¿qué me falta? Ese sacudón no es un fracaso, es una apertura. Es el llamado a revisar el mapa, a reconocer que confundir bienestar con aplauso es como confundir una foto con la persona que amas. Ahora miremos la otra cara. ¿Cuántos de nosotros hemos dejado de disfrutar la victoria por estar planeando la siguiente? Ganaste, te esforzaste, cambiaste hábitos, diste el alma, y al minuto ya estás calculando el próximo objetivo. Te abrazo con esta verdad. También vale quedarse un rato en el ahora. También vale saborear, agradecer, mirar a tu equipo, llamar a tu familia, reír con calma. La excelencia no desaparece porque descanses. La excelencia se fortalece cuando respiras. En el deporte, en el arte, en la ciencia, vemos este patrón. Personas brillantes que no se permiten gozar lo que logran. Creen que si sueltan un poco la cuerda, se cae el puente. Pero el puente se sostiene mejor con pilares de alegría que con nudos de angustia. Puedes jugar al máximo y, al mismo tiempo, disfrutar cada punto. Puedes exigir lo mejor de ti y, al mismo tiempo, cuidar con ternura lo que ya hiciste bien. El rendimiento y la paz no son enemigos. Son socios cuando el alma conduce. La sabiduría antigua ya nos hacía esta invitación. Hay una enseñanza dulce y desafiante a la vez. Quien entiende sus deseos y reconoce su límite, posee una llave para el mundo. No porque el mundo cambie, sino porque cambia la relación con él. Cuando sabes que no necesitas todo para sentirte pleno, lo que tienes se vuelve inmenso. Una comida sencilla, una conversación honesta, un paseo sin apuro,
un proyecto que avanza a buen ritmo. ¿No es eso riqueza? ¿No es eso tener el corazón en casa? Otra escuela antigua nos recuerda que los deseos sin orilla hacen de nosotros náufragos eternos. Deseos que no terminan, metas que se estiran como gomas elásticas, promesas que nunca llegan a hoy. Entonces la solución no es negar el deseo, es purificarlo. Desear menos cosas y desear mejor. Desear con criterio, con conciencia, con gratitud. No el brillo vacío, sino el valor real. No el trofeo por el trofeo, sino el aprendizaje que te convierte en alguien más justo, más compasivo, más valiente. Déjame contarte algo que quizá te haga sonreír. Muchas personas temen que si se sienten satisfechas, se volverán perezosas, como si el motor de la grandeza fuera la carencia. Pero lo mejor que puedes hacer por tu rendimiento es construirlo sobre alegría, no sobre miedo. La ansiedad te empuja, sí, pero te rompe. La satisfacción te sostiene y te expande. Desde la paz creas mejor. Desde la paz escuchas a tu equipo. Desde la paz te adaptas. Desde la paz se te ocurren ideas que el ruido no deja oír. La clave está en el equilibrio. Sí, esa palabra que a veces suena tibia, y en realidad es fuego lento. Equilibrio no es mitad y mitad, es sabiduría para elegir en cada momento. Hay temporadas de avance feroz y temporadas de quietud fértil. Hay semanas en las que te levantas al alba para levantar cimientos y semanas en las que duermes un poco más para que el cuerpo reconstruya. Y en todas, absolutamente en todas, puedes sostener una convicción humilde y poderosa. Hoy tengo suficiente para ser agradecido, y desde ahí elijo crecer. Observa lo que pasa cuando practicas esta idea. Empiezas a medir distinto. Ya no comparas tu proceso con la línea de meta de otros. Ya no te hiere el brillo ajeno, porque entiendes que cada quien paga su propio precio y vive su propia factura. Empiezas a mirar tu progreso con ojos justos. Aplaudes tus avances, aprendes de tus tropiezos, ajustas lo necesario y sigues. Dejas de vivir con urgencia de escapar y empiezas a vivir con ganas de habitar. Y cuando habitas el presente, la vida se vuelve nítida. Ves con claridad lo que sí te importa. Tal vez no necesitas otra certificación, sino usar con corazón las que ya tienes. Tal vez no necesitas otro curso, sino aplicar el que dejaste a medias. Tal vez no necesitas otro trabajo, sino ordenar tu día y aprender a pedir ayuda. Tal vez no necesitas otro amor, sino cuidar con presencia el que ya te elige. La abundancia no siempre es sumar. Muchas veces es profundizar. Aquí aparece otra verdad que nos asusta y al mismo tiempo nos libera. El punto de referencia se mueve. Hoy te parecía imposible alcanzar cierta meta y mañana te parece normal. Si no eres consciente de este truco de la mente, correrás sin pausa hacia una línea que se aleja. Por eso cultivar la gratitud es estratégico, no solo espiritual. La gratitud ancla el punto de referencia. Le dice a tu cerebro, espera, mira esto que antes parecía un sueño. Ahora vive en tus manos. Agradece, celebra, honra el camino. Y sí, hay voces que dicen que conformarse es mediocre. Pero no estamos hablando de conformismo, estamos hablando de suficiencia consciente. El conformismo apaga la llama. La suficiencia consciente la encausa. El conformismo te dice, ya no te muevas. La suficiencia te dice, muévete con sentido. El conformismo te adormece. La suficiencia te despierta. Una cosa es rendirse y otra muy distinta es levantarse con serenidad para elegir la próxima colina desde la paz. Quizá te preguntes cómo se entrena esto. No con discursos perfectos, sino con rituales pequeños. Cada mañana, antes de que la avalancha del día te atropelle, di en voz baja, hoy ya tengo suficiente para estar en paz. Mi salud, mis manos, mi gente, mis aprendizajes, mis posibilidades. Desde aquí, lo que sume será regalo. Y cada noche, antes de dormir, enumera 3 cosas por las que agradeces. No para negar tus retos, sino para recordarte que no estás vacío. Que en medio de la tormenta también hay faros encendidos. Otro ejercicio poderoso es redefinir tus metas desde el ser, no solo desde el tener. En lugar de quiero ganar aquella cifra, intenta quiero convertirme en alguien disciplinado, generoso y creativo que inevitablemente construye valor. Lo material llegará como consecuencia de tu transformación. Y cuando llegue, lo disfrutarás sin miedo a perderlo, porque sabrás que lo verdaderamente valioso no fue el premio, sino la persona en la que te convertiste mientras lo perseguías.
Piensa en tu legado, no en el de estatuas y placas, sino en el que queda en la memoria de los tuyos. ¿Qué dirán de ti? ¿Que fuiste incansable pero ausente? ¿O que fuiste excelente y presente? El legado no es un monumento, es una manera de estar. Si te llevas hoy una sola frase de este viaje, que sea esta: tener suficiente no es tener menos, es vivir mejor. Es mirar tus victorias con ternura y tus metas con compromiso, sin que una cancele a la otra. También hay un matiz honesto que debemos abrazar. Habrá días en que sentirás que nada alcanza. No te culpes. Somos humanos, atravesados por historias, por heridas, por expectativas. En esos días, vuelve a lo simple. Come bien, sal a caminar, llama a alguien que te quiera, duerme lo necesario, ordena tu espacio. La mente encuentra calma cuando el cuerpo se siente cuidado. Y desde esa calma, vuelve a preguntarte qué es lo que de verdad importa hoy. Una cosa a la vez, un paso a la vez, un gesto amoroso a la vez. Quiero regalarte una imagen final. Imagina una balanza. De un lado, tus sueños, tus metas, tus proyectos. Del otro, tu paz, tus vínculos, tu salud. La balanza no está quieta, pero tú puedes aprender a ajustarla con gracia. Cuando se inclina hacia el exceso, no la rompes con más peso, la equilibras con descanso y gratitud. Cuando se queda floja, la activas con propósito y disciplina. En ese movimiento nace una vida entera, una vida que no es un sprint de vanidad, sino un arte de presencia. Y ahora, desde esta certeza, te hablo al corazón. Aquí, en esta comunidad, elegimos construir sin perdernos, crecer sin rompernos, ganar sin dejar de abrazar. Elegimos mirar al espejo y decir con una sonrisa: hoy tengo suficiente para agradecer y suficiente fuerza para seguir. Si este mensaje te tocó, si te dio aire, si te recordó algo que ya sabías pero habías olvidado, quédate conmigo. Suscríbete, únete a esta tribu que elige la claridad por encima del ruido, la verdad por encima del disfraz, la quietud por encima del pánico. Deja tu me gusta si este contenido te dio valor. Compártelo con alguien que hoy necesita escuchar que ya es suficiente. Y cuéntame en los comentarios qué significa para ti vivir con un corazón pleno. Nos vemos en el próximo episodio, con la misma energía y el mismo compromiso, para seguir construyendo juntos un legado a contracorriente que se sienta real, presente y profundamente humano.